Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, ja nazywam się Sylwia i tworzę tutaj treści makijażowe. Jak możecie zobaczyć, u mnie na kanale właśnie nastała jesień. Jak to nagrywam, jeszcze jest sierpień i wyjdzie to jeszcze w sierpniu, ale to u mnie jest standardowo, zaczynam jesień wcześniej. W mojej głowie zaczynam też zimę wcześniej, w mojej głowie. Także jeżeli podoba Wam się ten makijaż i chcecie zobaczyć, jak go zrobiłam krok po kroku, zapraszam do oglądania. No więc dzisiaj zaczynamy sobie od twarzy, nie bez powodu, bo chciałabym dzisiaj wypróbować jeden sposób na piegi, a już próbowałam sobie testować ten sposób, który sobie wymyśliłam w głowie, ale bez podkładu, bo na co dzień podkładu nie za bardzo używam, tak do pracy typowo. Zacznijmy sobie najpierw od bazy. Baza będzie dzisiaj z Elfa. Ta oto, mam nadzieję, że ostrość mi wyłapała. Także nakładam sobie to na rękę i rozprowadzam po twarzy. Też mnie ostatnio dosyć wysypało, także chyba jednak trzeba będzie używać trochę tego podkładu na co dzień. No i jak podkład mamy nałożony, świecę się jak nie wiem co i wszystko jest w stanie przykleić się do mojej twarzy. Mogę teraz przejść do podkładu, no i tutaj się raczej nie zdziwicie, jeżeli oglądacie mnie trochę dłużej. Będę używała dzisiaj tego L'Oreala True Match w odcieniu 1D1W. Tak, wciąż się nie nauczyłam nazwy tego podkładu. Za każdym razem to sprawdzam, nie oceniajcie mnie. Także tak samo nakładam sobie to na rękę i dopiero później wprasowuję w twarz, póki żaden kod nie przykleił mi się jeszcze do twarzy. No więc pięknie wyglądam teraz w samym podkładzie. Możemy przejść sobie do konturowania. Będę robiła w zasadzie wszystko tak jak zawsze. Także lecimy sobie teraz. Ja w ogóle sobie przyszykowałam dzisiaj kosmetyki, proszę bardzo. W jednym miejscu, nie będę aż tyle szukać i może nie pogubię wszystkiego, chociaż w moim przypadku jest wszystko możliwe, także pewnie i tak coś zgubię. A więc dzisiaj standardowo będziemy używali sobie do konturowania tego gagatka z Catrice, tak, z Catrice, i nim też, spoiler, będziemy robić sobie piegi, ale dosłownie na samym końcu twarzy, jak już będzie róż i wszystko. Także najpierw sobie tylko konturuję buziunię i mam nadzieję, że dzisiaj nie zrobię sobie plam, bo wczoraj moja kochana siostra, nie wczoraj, ale miała urodziny ostatnio i właśnie wczoraj wyszliśmy sobie na wspólny obiad. No i tak się maluję i tak patrzę, już oczywiście po pudrze i po wszystkim, taką plamę sobie zrobiłam z tego bronzera, że to jest niereformowalne i ratowałam to po prostu zwykłym konturowaniem w kamieniu, więc mam nadzieję, że dzisiaj już sobie nie zrobię takich plam, bo jednak szkoda by mi trochę było. Ja to w ogóle już pełna jesień, pełną parą, teraz zrobiły się też takie fajne temperatury koło 20 stopni, więc jesień można czuć jak najbardziej. No więc jak konturowanie całkiem mamy już zrobione, przechodzę sobie teraz do różu i będę również używała tego różu z Chemy. Generalnie cały makijaż twarzy to jest praktycznie dokładnie ten sam makijaż, który wykonuję na co dzień. No i właśnie ten najnowszy makijaż, taki codzienny, możecie zobaczyć gdzieś tutaj w rogu po lewej lub po prawej. Nigdy nie mam dla tego pojęcia, po której stronie faktycznie to wyjdzie. Także zapraszam serdecznie, tam też bardziej komentuję cały ten makijaż. Także ja sobie teraz po prostu nawalę tego różu. Nie ma tutaj jeńców, nie bierzemy jeńców. I zaraz będziemy to wszystko rozblendowywać. Ogólnie makijaż będzie dość prosty i szybki. No więc teraz jak już rozłożyłam sobie w miarę ten produkt na twarzy, rozklepuję go sobie. Generalnie cały ten makijaż będzie dosyć prosty, szybki i też nie skupiam się jakoś specjalnie na tym. Dlaczego? Ponieważ główną rzeczą w tym makijażu dzisiaj będą piegi i usta. Z makijażem jesiennym typowo mi się właśnie kojarzą mocne usta, delikatne piegi, delikatne oko, takie wiesz, rzęsy wywalone do sufitu, więc taki look postaram się dzisiaj zrobić. Jakoś specjalnie, mi się w ogóle zmienia osobowość na każdą porę roku i taka typowa moja ulubiona osobowość, moja, to jest to osobowość jesienna. Mamy to w miarę rozblendowane, też mogliście zobaczyć, że dodałam też
konturowania na powieki. Dodamy sobie też troszeczkę błysku na te powieki, żeby tak fajnie to wyglądało, rozświetlenie, bo jesień to jest najlepszy czas w jesieni, właśnie ten początek. Jak te wszystkie liście są takie kolorowe, to też chciałabym przemycić trochę do tego makijażu dzisiaj. Co my tutaj dalej mamy? Na pewno korektor pod oczy. Maybelline Fit Me w kolorku 10. Całą listę kosmetyków jak zawsze oczywiście znajdziecie w opisie poniżej. Także jeżeli tutaj się coś nie wyostrzy, zapraszam serdecznie do opisu. No i też w opisie na dole znajdziecie linki do moich innych social media, czyli do TikToka i do Instagrama. Serdecznie polecam przede wszystkim Instagrama, bo tam jestem najbardziej, że tak powiem, aktywna. Dobra, co my dalej robimy? I teraz pytanie, bo tak jak mówiłam Wam wcześniej, jeżeli chodzi o te biegi, to ja je robiłam, że tak powiem, bez podkładu. Więc pytanie, czy one fajnie wyjdą na pudrze, czy bezpośrednio na podkładzie i potem je przypudrować. Może najpierw zrobimy bezpośrednio na podkładzie, jedyne co to sobie przypudruję delikatnie tą strefę pod oczami, więc użyję sobie tego pudru z Kiko Milano. Tak, tego właśnie, żeby mi się to wszystko tutaj nie pozbierało. I może tutaj, bo mi się tutaj kot przykleja najbardziej koło nosa, ja nie wiem co jest grane. I wiecie co, zmieniam podejście do życia. Najpierw zrobię sobie oko, bo zazwyczaj jak robię makijaż oka i robię sobie kreski na oku, to gdzieś zawsze dotykam tej twarzy, więc jak zrobię już te biegi i wtedy zacznę robić to oko, to ja się boję, że ja to wszystko porozmazuję. Także tak, przejdźmy sobie do oka, a potem wrócimy sobie do tych biegów, co? Myślę, że to byłby dobry pomysł. No i też będę wiedziała mniej więcej, gdzie ja mogę pojechać tymi biegami. Także co, ja sobie na szybko oko zrobię, dosłownie użyję eyelinera i rozświetlacza na oko. Zrobię to poza kamerą i do Was wrócę, tak myślę. No więc jeżeli chodzi o oko, zrobiłam klasykę, czyli delikatną kreskę tym eyelinerem moim ulubionym ostatnio z Essence brązowym. I do tego dodałam tusz do rzęs Panorama, czyli totalnie klasyk u mnie, klasyk gatunku. Wszystko dokładnie to samo, co zawsze. I jedyne co, to dodałam trochę rozświetlacza na całą powiekę. Świecić musi się porządnie, nie ma co jak kula dyskotekowa. Także myślę, że już teraz możemy przejść sobie konkretnie właśnie do gwoździa programu, czyli do tych biegów. Zobaczymy sobie wspólnie, czy to w ogóle ma prawo bytu. Więc co? Biorę sobie ten produkt do konturowania i teraz sobie tak myślę, czym by tutaj najlepiej to zrobić. Więc wezmę sobie po prostu ścięty skośny pędzelek, nałożę produkt bezpośrednio na rękę. Jedyne co, to od razu już teraz wiem, że ten produkt ma bardzo fajny kolor. Także on faktycznie może imitować gdzieś tam kolor biegów, tak żebyście widzieli, że nie widziała. O, dobra, będę patrzyła w lusterko, wybaczcie mi. Dobra, i tak przyklepuję. Staram się to robić bardzo nieregularnie. To ma sens. Dobra, zrobię ich więcej. Nie jest to najbardziej naturalny efekt, na jaki mogłabym liczyć, ale wiecie co, podoba mi się to. I może faktycznie na podkładzie to trochę gorzej wygląda niż jak robię to bez podkładu, bezpośrednio na skórę, ale wiecie co, fajnie. Takie urozmaicenie. Ja się trochę tych pisaków cykam, powiem Wam, że będzie zbyt mocny efekt, no ale z drugiej strony biorąc pod uwagę to, co teraz robię na twarzy i to wcale nie jest jakoś super delikatne, w ogóle jakiego popolasy zrobiłam. Kogo ja próbuję oszukać? Staram się Wam zrobić tak, żebyście widzieli mnie, a nie lusterko. Jezu, w którymś z ostatnich filmów tak zrobiłam, że tak się malowałam, z Wami malowałam, no i się okazało, że bardziej było widać lusterko niż mnie. I to co robię, więc staram się teraz jakoś tak lepiej ułożyć do tego. Co sądzimy? Nie wiem, czy mi się to podoba teraz. Ja będę szukała kolejnego jakiegoś sposobu, bo ten chyba mi nie wypalił, że tak powiem, delikatnie. W ogóle mi się mega podoba, jak właśnie te biegi widać, że one są takie sztuczne, nie? Że one są tylko w randomowych miejscach, typu na przodzie twarzy, na skroniach i tyle, nie? Bo na przykład u osób, które mają naturalnie biegi, mega mi się to podoba, ale jakbym miała sobie zrobić tak całą twarz, jak faktycznie naturalnie one wychodzą, to chyba by to nie był mój styl. Jeszcze mnie kusiło, wiecie co mnie kusiło? Żeby sobie zrobić biegi tym brązowym eyelinerem, ale on jest chyba za ciemny do takich
miszmaszów, więc chyba, że tak powiem, odpuszczę dzisiaj. Wykończmy to trochę. Niech to będzie po prostu na konturowaniu. Co sądzimy? Dobra, ja to na razie zostawiam, bo ja się obawiam, że ja zaraz wyjdę jak po prostu, nie wiem. Także przejdźmy sobie teraz już do ostatniego kroku w tym makijażu. Jedyne co, to z tego co widzę teraz, że zapomniałam sobie coś o brwiach, więc ja je po prostu wyczeszę, żeby tak w miarę było chociaż trochę naturalnie, bo ten rozświetlacz na twarzy, na tych powiekach totalnie nie jest naturalny. I jeżeli chodzi o usta, będę sobie używała dzisiaj tej pomadki z L'Oreala i ona ma numerek 560. Opakowanie wygląda w ten sposób i powiem Wam z czystym sumieniem, że ja kupiłam tą pomadkę w tamtym roku i jakoś na zimę i to jest jedna z lepszych pomadek, jaką kiedykolwiek dorwałam w swoim życiu, bo też ma mega fajną konsystencję, tylko ją chyba wymieszam trochę, bo już dawno jej nie używałam. Więc tak, ja sobie będę używała teraz tylko tego aplikatora, nie używam żadnej konturówki, bo aplikator jest bardzo współpracujący, że tak powiem. A w ten oto sposób prezentuje się skończony jesienny makijaż. Jeżeli chodzi o usta, no ja jestem zachwycona. Rzadko noszę ciemne usta, ogólnie rzadko noszę tak pomadki ostatnio, raczej błyszczyk albo coś, ale wiecie co, te pomadki są na tyle fajne, że one się trzymają mur beton, także potrzebuję więcej kolorów zdecydowanie, bo na ten moment z tej serii mam tylko 2. No więc tak, dajcie koniecznie znać, czy Wy też zmieniacie cały swój charakter i całe swoje życie na jesień. Jesteście jesieniarzami, tak jak ja, czy raczej nie i uważacie, że to jest dziwne. Więc standardowo zapraszam Was też do innych moich social media, do Instagrama i TikToka, które właśnie teraz Wam się tutaj pojawiają. I oczywiście, jeżeli spodobał Wam się ten film, zapraszam do lajkowania i subskrybowania tego kanału po więcej podobnych treści. Na dzisiaj Wam już bardzo dziękuję. Do kolejnego. Pa, pa. Pa, pa. Samotny papa, znowu samotny papa. O, wirowanie. Nudzę się. Znaczy nie nudzę się, ale nie mam z kim gadać.